Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, la chaîne-iw, ɛeslama-nwen i wid i yellan, i mreḥba yes-wen i wid i d-yernan d ijdiden. Ass-agi wwiɣ-awen-id la recette, la crème au beurre à la meringue suisse. Dagi ad kkseɣ imellin i tmellalt, dagi ḥwaǧeɣ tmanya, ad kkseɣ ḥaca acebḥan i tmellalt. Awraɣ ad ten-nerr de côté. Hatay. Ad rẓeɣ timellalin-agi, ad uɣaleɣ ɣer-wen. Dagi ad s-rnuɣ 300 grammes n sskeṛ, 300 gram n sskeṛ. Hatay, xedmeɣ-as 300 gram n sskeṛ. Dagi ad nexdem la meringue. Hatay, dagi ad tt-nexdem sur un bain-marie. Hatay. Ḥadremt lbul-agi ad ittuci aman-inna yeḥman, xaṭer mulac ad d-kkent tmellalin-agi. Ur ilaq ara lbul-agi ad ittuci aman. Dagi ad nruḥ kan akka alamma yefsi sskeṛ-agi, ilaq ad tergwimt kan akka. Et après, ad neṭṭef la température alamma yewweḍ à 55. 55. Neɣ ma ur tesɛamt ara le thermomètre, ad txemmemt akka afettus-nkent ar daxel, ad txemmemt akka. Ma twalamt yefsi sskeṛ-nni, dayen, ad t-id-nekkes. Ad rwiɣ, akkagi ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Dagi ad nexdem la crème au beurre à la meringue suisse. Alors d'abord ad nexdem la meringue-agi. Nniɣ dagi ad s-id-neṭṭef la température alamma tewweḍ 55. Atan tewweḍ 46. Ilaq ad tergwimt, mulac timellalin-nni ad kkunt. Hatay, kan akka. Alamma yewweḍ 55. Neɣ nniɣ tin ur nesɛi ara thermomètre, ad texdem akkagi s ufus-is. Ad twali ma yefsi sskeṛ-nni, ṣafi dayen yewweḍ. Atan dagi yewweḍ 55, ad nɛeddi ad nessexsi i lgaz, ad t-id-nekkes tout de suite. Hatay. Dagi ad nɛeddi ad nsali la meringue. Voilà. Akka alamma semmḍet. Yernu ad d-tali. Dagi ad kent-id-fkeɣ yiwet l'astuce. Bac ad tismiḍ la meringue-agi-nneɣ. Parce que ma teḥma, ur nezmir ad s-nerr udi-nni directement, ma ulac udi-nni ad yefsi. Dagi ṭṭfeɣ aṭercun. Xemmeɣ-t deg waman isemmaḍen. I as-nexdem akkagi, nɣum akkagi lbul-agi bac ad tṣubb la température. Bac ad tismiḍ la meringue-nneɣ. Ma twalamt yeḥma, kksemt-tt-id, sɛeddimt diɣen aṭercun-agi deg waman isemmaḍen, terremt-tt alamma semmḍet la meringue-agi-nneɣ. Dagi, en attendant, ad ɛeddiɣ ad gezmeɣ udi-agi. Illa akkagi nekk ad xedmeɣ président, mais ilaq ad yesɛu 82% de matière grasse. 82% de matière grasse. Yella wagi. Nekkini ass-agi ad xedmeɣ président. Yella wagi-nni daɣen i Lidl. L'essentiel ad yesɛu 82% de matière grasse. Bac ad kent-id-teffeɣ la crème-nkent tréussi. Hatay. Ad t-id-kksemt, nekk lɛecc i tent-id-kkseɣ deg frigidaire. Ilaq ad tili akkagi am la pommade. Dagi nekkini laqent-iyi 600 grammes wudi, 600 gram wudi. Dagi ad s-nernu la vanille. Atan wezneɣ-d udi-nni-nneɣ, nniɣ-d ilaq ad yesɛu 82% de matière grasse, c'est très important. Ad gezmeɣ les petits morceaux. Dagi ad nwali est-ce que semmḍet. Mazal ciṭuḥ. Mulac ma nerra-yas udi-agi ar daxel-inna ad yefsi wudi. Alors ad nerǧu alamma semmḍet la meringue-agi. Dagi la meringue-nneɣ attan semmḍet, ad nɛeddi ad s-nerr kan akka les petits morceaux. Et la vitesse ilaq ad s-tḥekmemt, mačči mliḥ. Voilà, kan akka. Ad nɛeddi ad s-nettarra udi-agi. as-tettarramt akka alamma tfukemt akk udi-agi. Ha-t-an. Ha-t-an da fukeɣ le beurre-nni. Ha-tt-an amek i d-teffeɣ la crème-nni. D'accord, juste ad s-d-xedmeɣ leryaf-agi. Ya ternu, ha-t-ay. Ad s-nernu akken i waḥed 2 à 3 minutes. Ha-tt-an la crème-nni. Bac ur k-id-teffeɣ d tacebḥant, ilaq ad tt-teǧǧemt akken i waḥed. Ha-tt-an. Ha-tt-an amek i d-teffeɣ. Twalam? Ha-tt-an. Ha-tt-an la crème au beurre à la meringue suisse. Ad txedmemt yis les gâteaux-nkent. Ha-t-ay. Dagi ad tt-ɛemmreɣ ɣer les poches-agi. Ha-tt-an la crème-nneɣ au beurre à la meringue suisse tewjed. Ad txedmemt igaṭuten d'anniversaire, ad tɣelfemt yis igaṭuten. Nleḥq-d ar taggara la vidéo. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, ur tettut ara s le like, s le partage. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.